Dokmoka ahithi along Mahamaya BJP Mondol Committee asahem kethirthip pen kekim kerang ponji aphan pura kedamtang Paipai niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen long-e kesom asai kedeng pon. BJP Mahamaya Mondol Committee atum chepatirpi ponsi amethang asahem kimi kekim ponji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen long-e som pon tanglo. EM Lunsing Teron ahin pen bangso long-e kesom pon along Mahamaya BJP Mondol Committee amaiphu Purno Ingti, VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron atum pen danglok penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun rinti. Bangso ahut EM Lunsing Teron ahin pen kethan pon lake BJP rat chari asong lake pirthe adang along nongnam kachethang klong rat chari asong apotsi BJP Central Executive Committee ahin pen kapinkhat pon All India along ta BJP Mondol Committee asaihem donangji pu atengsi Mahamaya constituency along BJP asaihem kekim kerang ponji aphan long-e som ponlo. স্ব-ইচ্ছাৰে পে'মেণ্ট ৰাখিব, কিবা যদি দিয়ে। আমাৰ দলৰ কাৰণে এটা মন্দিৰ নিচিনা। হয়, হয়, মন্দিৰে হয়। আমাৰ লক্ষ্য, আমাৰ দলৰ লক্ষ্যটো আমি মানে এইটো 5 বছৰ, 6 বছৰ তেনেকুৱা টাৰ্গেট নহয়। আমি দীৰ্ঘদিনীয়া এটা কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰে এটা সিদ্ধান্ত লৈছে যে আমাৰ দলটো যিহেতু সৰ্ববৃহৎ দল হিচাপে আজি বিশ্বত এইটো জনাজাত হৈছে। গতিকে সেই হিচাপতে আমি দলৰ কাম কাজবিলাক মানে আমি কৰি যাবৰ কাৰণে এই প্লেনিংটো। Lapen bangso asaihem ningkan isi angbong kepatang ponji aphansi mang ponlo. Bonta Mahamaya BJP Mondol Committee, Dokmoka Municipal Board lapen VDC atum anparta Mahamaya constituency along penang an BJP asongjapo songjapi atum bangso Mondol Committee asaihem kekim ponji along amethang rat chari asong aphan kachinghon pen kacherap chetodunji aphan aning kehang kachepaklangdun atum kedo ateng pulote ningkan isi kali chiklo jon throk angbong patang undetji pusi pherangke athengno EM Lunsing Teron ahin pen than pon. Bharatiya Janata Party 2017 pen kehai pen ako non lethot ta la 22 kehai. Lasi Central Executive Committee Bharatiya Janata Party ahin pen isi instruction dolo je All India along ta la BJP office abangke bonai nangpo pu. Laso anirdesh atengsi pini dak Mahamaya homosti sita nelitum laso Mondol Committee office abangke kecheng ponlo, long-e kesom pon. Lason thakthaksi pini centrally abangke CM sir abangsi Diphu along alangli laso adharila sthapon abangke klem ponpo. Lasi pini dak ta nelitum ke Mondol Committee kadokave town ahin pen chelangpetsi laso building kekimi aphan pini itum along-e kesom pon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.